Mālie fakaʻosi eni ke mou mamata ki he fofonga ʻo mali. ʻO e ʻalu eni heʻikai ha toe foki mai. Toe pē kiʻi miniti ʻe 10. Pea ʻoku ou kole atu ki he fāmili tautonu. ʻOku vave pē ʻa e taimi ke tuku mai e ngaahi mōmeniti fakaʻosi ko ia. Ko e haafe pē ʻa e 10 pē ʻosi ki ai. Ko e kakato ia ʻetau feʻiloaki mo mali. Mālō. Mālō. Vakai ʻoku hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, pea sāki ʻo te ʻahi ʻa e ngaahi ʻao, ko e ʻuhi, ko e ʻuhi ke fai ʻa e fakamaau, ko e ʻuhi, ko e ʻuhi ke fai ʻa e fakamaau. Kole atu ki he kau tautolu. Naʻe ʻamusi ʻo ʻa e lotu lelei, pea ʻoku tau kakano ki he Laumālie, pea ʻoku tau totonu ki he Laumālie. Ko e toki lotu ʻoku tau malali ki he fakalangahia. Kuo fekau ʻe Sīsū ki heʻene kakai, Ke tau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa tuku, pea ke tau faʻa fai. Hangē ko ʻene fekau, ke tau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. ʻOua naʻa tau tuku ʻetau faʻa lotu. ʻO hangē ko e loto ʻo e fili lahi, ka tau tuki he hala, ko e motuʻa hala, pea lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. Lotu ki he ʻOtua pea faʻa kumi ke tau hoko ʻo ʻilo ʻene ngāue lelei, ʻo vinai ki he sino ʻoku malaʻi ngofua, ka tau lotu Do you know how to turn it off? Ē, ʻoku vave ʻene Fakatapu ki he Tolutaha ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Vunivalu, mo e Aoniu ʻo e ʻunivēsi ʻoku tau nofo ai. ʻOku fakatapu kia houʻeiki. Fakatapu kia Mafitonga Lotu mo Haʻa Matāpule. ʻOku fakatapu ki he pekia, Mali ʻAlisa Tulua, ʻoku ne toka ʻi he fakalakepa. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu kia Mapu Talau, Manukafoa, Tuʻuhokokilangi, mo e Halamalu ʻo Talau mo e Siafo Kafoa. ʻOku fakatapu kia Pau Tuavavaʻa, mo e kāinga ʻUlukālala, Veitatalo, Vaikolelea, ʻaumai e fā ko Finemea mei he Lolo Halaevalu. Fakatapu atu kia Mapu Tufutele, mo e kāinga ʻo Liumaikuotuʻa, mo Haveatulu. Fakatapu atu kia Tongi Tuisoso, mo e kāinga ʻo Siafu, pea mei Hala Siale. Fakatapu ki he faifekau ʻo e tau kolo, Pukekohe, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo Faʻanga, ko e kaungā pilikimi ʻo e pekia pea mei taimi ki ʻitāniti. Fakatapu ki he faifekau vāhenga Moʻunga ʻŌlive, kae ʻumaʻā haʻa faifekau, ʻumaʻā haʻa lotu. Ngaahi fakaʻaho kotoa pē kuo mou meʻa mai, kae ʻumaʻā e kāinga muli. Tau fakahekeheka e folau ʻa e ʻofefine, ko e mokopuna, ka ko e tuofefine ko eni. Fakatapu ki he ngaahi haʻa pea mo e maheni, ʻoku ʻikai aʻu atu ki ai e fakatapu. Fakamolemole tuku ke u hūfanga atu he taʻataʻa pea mo e kolosi Kalevale. Kau fakataukei atu ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni. Kamata kia Himi 114, e Sipelani, e faifekau tauhi kolo ʻo Pukekohe, Mālō Fakalangi. Fakalava himi ʻe hoko e ouau fakaʻele, fakahoko atu ʻe he motuʻa fakahoha. Fakalava e ouau ʻe hoko ki he ongoongo e fāmili, ʻe lau pē ia he tokotaha pē mei he fāmili. Fakalava e ongoongo ʻe fakahoko atu ʻe he faifekau vāhenga Moʻunga ʻŌlive haʻatau malanga. Fakalava e malanga ʻe himi tuku ʻe 63 e himi. Lau atu ʻe he faifekau sekelitali ʻa Pukekohe, ʻIsope Taupaki. ʻE lau atu e lotu tuku ʻe he faifekau tauhi paʻanga, Kosi Tauhala, ʻe kelesi atu ʻe he faifekau vāhenga ʻo Moʻunga ʻŌlive. I want to extend a warm greeting to you all, families, friends, and community of the beloved Mali Alisa Tulua. We welcome you and thank you all for being here today as we are about to commence this memorial service. Our service will be conducted today by the Free Church of Tonga, in which the Tulua family are a member of. Let us proceed to pay our final service and respect to a daughter, a granddaughter, a sister, and a family member in Christ, Mali Alisa Tulua. Mālō ʻaupito, kae kamata e ouau malanga ʻo e pongipongi ni. 109, ko e 114 himi, mita 168. ʻOku kātaki mo meʻa ke tau hiva. 114 himi, mita 168. ʻEiki, ko e ʻofa ko e mana loloto, lalo ko kia e ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. 114 himi, mita 168. ʻEiki, ko e ʻofa ko e mana loloto, lalo ko kia e ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. kelekele, ko e kelekele ki he kelekele, ko e efu ki he efu. ʻI he ʻamanaki lelei, ʻilonga kinautolu pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata. Fakamolemole ko e taimi eni ʻe ongoongo e fāmili. Ko Malaki 12 naʻe Falaile ʻi he ʻaho 9 ʻo ʻAokosi 2017, ʻi he falemahaki North Shore. Ko Malaki ko e ʻofefine lahi ia ʻo Pisepi Uekenesi Tuʻulua, pea mo Silia Uekenesi Tuʻulua. Ko au naʻe Falaile au ʻi he ʻaho 7 Fēpueli 1993, ko e foha ʻo Siosaia Tuʻulua, faifekau ʻaʻahi Lautohi Sāpate Vāhenga Tongatapu, mo Lusi Tuʻulua. ʻOku ou lele mai mei Vavaʻu, Nukunuku, Tongatapu. Ko Silia naʻe Falaile ʻi he ʻaho 5 ʻo ʻAokosi 1994, ko e ʻofefine ia ʻo Solelangi Lātū, pea mo ʻIna Masalo Lātū. Ko Silia ʻoku ne lele mai mei ʻApimuʻa mo North Shore ʻAokalani. ʻI he kiʻi taimi ʻo e mau feohi mo Mali, ko e ʻapiako naʻe ʻi ai ʻi he 2020 ki he 2021, mei he Moʻunga Heamoni ʻa Kotolelei Preschool ʻi Northcote. ʻI he 2021 ki he 2022, ko e makiki mai ki he pule ko eni, naʻe hū ai ʻa Mali ki he Kili Academy ʻi Pukekohe. Pea mei he 2022 ki Sivai 2025, naʻa ne ako ai ʻi Mauku School. Neongo ʻikai ke ne ʻi heni mo tautolu he ʻaho ni, ka ʻoku tau manatu pē ki hono kiʻi fakafofonga, hono laumālie ʻia tautolu. Kiʻi fakatotolo pē mo kiʻi fakatapu mo fakamālō ki he kau faifekau mo e kāingalotu ʻoku mou kau mai ke ta feohi mo fakamamahi ʻi he ʻaho ʻo homau ʻofefine ko eni. ʻI he lau pē ʻa e tangataʻeiki ʻa hono papitaiso Mali ʻi he Siasi Tonga, naʻa ku tauhi pē ʻa homau ʻofefine maʻa e ʻEiki. Ka ko eni kuo ui atu ko Fute. Fakamolemole pē masiva lea, masiva poto, masiva ʻilo. Ko e ngaahi masivesiva ni mahino pē ʻe kele pē ʻa ki he fatongia ko eni mo tōnono. Pea ʻoku mau fiefia pē ʻo mo fakakaungāmamahi na mo fakakakato e fatongia ko eni. To the non-Tongan speakers, I'd like to thank you all for attending the service. I'd like to thank the church, I'd like to thank the school, the work friends, full of mistakes, full of pain and grief. But last Tuesday, we hit rock bottom. And every single person in this room, every single person outside this room, anyone who's messaged, those watching this live, you've been a big part of us getting through all of this. We couldn't do this without you. Please forgive me if I had any shortfalls. Just, you know, when you leave this building, I gave it my all. I tried my best to become the best version of a dad for you. Mālō. Mālō Lele, ko hoku hingoa ko Silia, ko e faʻē au ʻa Malia. Ko e fakamolemole atu pē, he ko e ʻuhinga ʻoku lea ko e Tonga, pea ko e hā e lea ko e Pālangi. Hello, family and friends. My name is Silia, and as most of you already know, I'm Mali's mom. First and foremost, I'd like to thank the Heavenly Father for the many blessings bestowed upon us. I would like to thank you all for being here today to celebrate the beautiful life of Princess Mali. Your presence means so much to us during this difficult time, and we are truly grateful for your love and support. I want to extend a heartfelt thank you to the fire, police, and St. John's Ambulance Services for all your efforts and care. Your dedication and service is deeply appreciated. A special thank you also goes out to the staff, family, and friends of Mel Cooper. I know Mali would have loved having you guys here last night, singing and playing the ukulele, sharing joy and music in her memory. To everyone who has travelled from near and far to be with us today, and to those who have been here for us over the past few days, your presence brings comfort and strength to our family. We are grateful for each and every one of you. Mali was our ray of sunshine. She was the most loving and caring of her sisters in Meletonga. Mali was a fun-loving, bright girl who loved her family and friends very much. A key lesson from this tragedy is to cherish your loved ones and hold them a little closer as they can be gone in an instant. Once again, I thank you all for being a part of this special day and for honouring our daughter's memory. Your love and support gives us hope and comfort. Mālō ʻaupito. Ngaahi fai ai ʻetau malanga he pongipongi ni, Luke vahe 8. ʻOku hā ai e veesi 52. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Naʻa nau tangi, naʻa nau tangi laulau kotoa pē, koeʻuhi ke nau pehē, ka naʻe pehē, ʻOua ʻe tangi, he ʻoku ʻikai mate ia, ka ʻoku mohe pē. Te u toe lau atu, Luke vahe 8, veesi 52. Ka naʻa nau tangi mo tangi laulau kotoa pē, koeʻuhi ko ia. Ka naʻe pehē, ʻOua te mou tangi, he ʻoku ʻikai mate ia, ka ʻoku mohe pē. Vahe ia mo e veesi ʻoku ʻomai ke fai ki ai haʻatau akonaki ʻi he pongipongi. Pea ʻi he fai ʻetau malanga, te u kole fakamolemole atu pē ke u ngāueʻaki pē lea faka-Tonga. He naʻe teʻeki ke aʻu ange fakapālangi ia ki he motu ko eni naʻa mau lele mei ai. Pea koeʻuhi ke tau femahinoʻaki mahino ai. Pea ʻoku ou kiʻi lave pē he tafaʻaki ʻe taha ko eni. ʻA pē naʻe mālōlō ai ʻa Mali, ʻa e taʻahine ko eni, ʻi he ʻoku ou tui, ʻikai ke tau fakaangaʻi ʻe tautolu ʻa e fakaloloma ʻoku hoko. He ʻoku tau totofu kotoa pē ʻi he fānau pea mo e fanga mokopuna. Pea ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Sio ʻi he mātuʻa he tupu hake, naʻe taki kimautolu ʻa e fānau ke ʻave ki he lotu. Pea naʻa ku kau au ki he kola mei he Lautohi Fakasāpate. ʻI he taimi naʻa ku haʻu ai ki he fonua ni, ongoʻi lahi au. ʻAi talangataʻa ki he tamai mo e tamai. Haʻu au ki he fonua ni ongoʻi, ʻai ʻikai ke ʻalu pē au. Ka naʻa ku feinga pē he ngāue naʻa ku ʻi ai, mahino e meʻa ni, pea taʻe mahino e meʻa. Ka naʻa ku kole ki Sihova, Sihova, tokoni mai ʻoku ou vaivai. Meʻa pē naʻe hā mai kiate au naʻe ʻomai ʻe Sihova ke u toʻo ʻave hoku hoa mo e fānau ʻo kola kia Sihova. ʻE haʻu he fonua ni ʻo kola kia Sihova, ʻo nofo ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻIlo ai, tā ko Sihova ia ʻoku pule he meʻa hono kotoa pē, he ko e māmani. Pule ki he ako. Pule ki he foaki ʻa e poto. Pule ki he toʻo ʻa e manava ha taha ʻi hoto fāmili. Ko ia ʻoku ou toʻo mai e veesi ko eni. ʻOku ʻikai ke mohe, ʻoua te mou tangi. Tangi laulau he ʻoku ʻikai mate ia. ʻOku mohe pē. ʻOku hā he Mātiu vahe 18, ko e meʻa ʻoku ou lau. Veesi 3, mo e veesi 4, mo e 5. ʻOku hā ai ʻo pehē ni, kapau he ʻikai ke tau feinga ke tau hangē ko e fānau siʻisiʻi, he ʻikai ke tau hū tautolu ki he puleʻanga. Ka kapau ke tau feinga ke hangē ko e fānau iiki, he ʻikai ke lau ia ʻe Sihova ko ʻene fānau. ʻOku ongo pea uhu he pongipongi ni, ʻeku vakai ki he failotu ʻaneafi. ʻA e holo tounga ʻa e ʻofa ʻi he manava ko eni, ʻa eni ʻoku tau ʻi heni ai. He ʻoku ʻave ʻe Sihova, he ko e meʻa ia ʻa Sihova. Ko e meʻa ʻoku fai e tokanga ia ki ai. Ko e hā te tau maʻu ai ʻa e ʻulungaanga e fānau iiki? Te tau maʻu ʻe tautolu he ngāue. Ka ko e ngāue ko ia ʻoku pau ke tau kole kia Sihova ke ne ʻomai ʻa e ivi mo e mālohi ʻo e ʻOtua ke faʻu ʻi loto ʻiate kitautolu. Pea lava leva ke tau faʻa fakamolemole. Lava leva ke tau faʻa kātaki. Lava leva ke faʻu e ʻofa ʻi loto ʻiate kitautolu. Ko e ʻuhinga ʻeku vakai he ʻaneafi pea mo e ʻaho ko eni maliu, ʻa e tautuʻua he kau pālangi mo e matakali kotoa pē ʻo e Pasifiki, ʻa e ongo meʻa fakaʻeiki ʻoku ke ko e he uike ʻoku tau ʻi ai. Ko e fetaunga mamahi, ko e fetokoniʻaki. He ʻoku talanoa pē ki ai ʻa e folofola. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻe fai kovi mai kia kita, fakamolemole. Ko e kole ki he ongo mātuʻa ko eni, ʻa Simali, Silia Kamaehoa, ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ia ke tau toe hola. Tau hola kia Sihova. Hūfanga ki ai, falala ki ai. Kae taki ʻe Sihova ʻi he hala ʻoku taau mo feʻunga ke tau nofo ai. ngāue ke taha. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻa Paula, ko e ʻaposetolo, vahe ʻuluaki Tesalonaika, vahe 5, ʻoku hā ai e veesi 16, 17 mo e 18. Pea ʻoku fakalea, fiefia maʻu pē. Ko e lau ia ʻa Paula ko ē ʻi he tohi ʻuluaki Tesalonaika, vahe 5, 18, mo e 16, 17, 18. Fiefia maʻu pē. Lotu taʻetuku. Fakafetaʻi ki he meʻa kotoa pē, he ko e finangalo ia ʻo Sihova kiate kimoutolu. Pea ʻoua naʻa fuʻifuʻi ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea mou tokanga ki he ngaahi malanga, pea ʻahiʻahi e ngaahi meʻa kotoa pē, pea puke ke maʻu ʻa e meʻa ʻoku lelei. Kae taha meʻa ʻi he māmani ko eni ʻe toe lelei he māmani ko eni. Ko e lotu pē te tau hola ki ai. Kāinga lotu Tonga ʻoku nau heni, ʻa e ngaahi siasi kotoa pē, ko e fē siasi ʻoku ke kau ki ai, ʻalu ʻo lotu fakamātoato. ʻEku ʻilo ko ē ʻeku fakapoʻuli ʻeku haʻu ki he potu ʻaliʻi. Pea liʻaki ʻa māmani, kau hola kia Sihova, tangutu ai. Meʻa lelei. ʻOfa atu kia Saia. Kae ʻumaʻā e hoa, ko e kui eni ʻa Simaʻi. Saia. Ko e meʻa kotoa pē he māmani ko eni, ko e muna ia, ko e vaʻinga ia. Ko e lotu ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe fakafuofua ki ai. Fetukutuku ʻo nofo ki ai. Fetukutuku ʻaki e moʻui kotoa, ivi kotoa, mālohi kotoa. Pea kole kia Sihova, ko e hā e meʻa ke mau fai. ʻOku ʻikai ke mau ʻomai ʻe Sihova ē. ʻOku ʻikai ke mau ʻomai ʻe Sihova ē. ʻOku ʻi ai e tefitoʻi tokāteline fitu ʻo e siasi. Ko e meʻa ia ke tau nofo lau mo tui ki ai. ʻOku pehē ni, ʻuluaki, talamai ke tau fakatomala. Ua, talamai ke tau tui. Tolu, fakatonuhia. Fā, ʻohia. Nima, ke fakamoʻoniʻaki hotau laumālie mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ono, fanauʻi foʻou. Fitu, māʻoniʻoni haʻo. ʻA eni ʻoku ʻi ai ʻa e pekia he pongipongi ni. ʻAngusia e kaunanga ko eni. ʻOku tau ka hono sino tapuange mo e fakataʻi. Ka ko hono laumālie ʻoku heʻene ʻaloʻi ʻo ʻene Tamai. Ko hai e Tamai? Ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tau punou ki ai he ngaahi ʻaho. Pea kapau ʻe pehē, tau nofo kia Sihova. Pea pou ʻao ʻa Sihova, pou maama, he hiki fononga mana ki te ʻoku tau hiki ki ai. He ʻoku hanga mai ʻa e toafa mo hono ngaahi faingataʻa, ʻoku ʻi ai ʻa e mate. ʻOku ʻi ai e honge, ʻoku ʻi ai e fiekaia, ʻoku ʻi ai e masiva, ʻoku ʻi ai ʻa e mate. Pea kapau ʻe ʻikai pou ʻao ʻa Sihova mo pou maama ʻi heʻetau fononga, ʻe maʻu kitautolu he fili ʻo māmani. Fakamolemole lahi. Talamai he veesi ko eni naʻa ku lau atu, fiefia maʻu pē. Fiefia, fiefia he ʻoku vakai ʻaneefiafi he failotu, he ongo meʻa fakaʻeiki, ʻeku sio ki he ongo kaunanga, ʻena malimali he tā ʻoku ʻasi. Mahino mai ai, ko e ongo kaunanga fiefia ʻena moʻui. Tau toʻo ia. Ko ʻetau nofo he māmani ko eni, ke ngaohi hotau loto, ke fiefia maʻu pē kia Sihova. Pea lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. Kae lava ke ʻafio mai ʻa Sihova ʻi hoto fāmili, pea mo e siasi ʻoku tau kau ki ai. Ena. ʻAlu heni e fakamolemole lahi ki he ongo fāmili. Tulou atu ʻa Simaʻi. Tulou atu ki he fahu. Tulou atu ki he kau faifekau. Ngaahi siasi ʻoku tau lōnuku heni. Fakatulou ki he kau pālangi. Kae ʻumaʻā e kau muli hono kotoa pē. Fakatulou ki hoʻo mātuʻa mali, kae ʻumaʻā ʻene kui, mo e fāmili hono kotoa pē. Fakatulou heni ʻi he faifekau Tautola, Kupe ko Hoe kae ʻumaʻā e siasi. Mālō e fuesia, kave mamama ko e. Pehē ki he faifekau kāingalotu Meteleni ʻInesi. Naʻa nau lava mai, mo kimautolu kotoa pē, naʻe lava mai ʻo tau fakahekeheka ʻa e meʻa fakaʻeiki ko eni. ʻOku ou fakamālō atu ki he moʻoni mo e sola mo e ʻulungaanga. Kae ʻumaʻā e akoako ʻoku kau ai e kaunanga ko eni. Kae ʻumaʻā e lautohi faka-Sāpate ʻoku kau ai e kaunanga ko eni. Fakamālō atu ai pē mo ʻemau kole fakamolemole. ʻOku ʻi ai haʻamau tō fatongia ʻi he pongipongi ni ʻo ʻikai hoa mo taau pea mo hoʻomou finangalo mo hoʻomou fakakaukau. Tuku ke mau hūfanga atu ki he kolosi ʻo Kalevale. He ko ia pē hotau haoʻanga, ko ia pē hotau moʻuiʻanga. ʻA ia haʻatau tutuku fakatauange ke muʻomuʻa e ʻOtua pē ʻia kitautolu. ʻOku te ʻomai ha meʻa fakamuʻomuʻa ʻia kitautolu. ʻOmai pē ʻOtua mo ʻene nāunau ʻo fakamuʻomuʻa ʻia kitautolu. ʻOku ou tui kapau pehē te tau mālōlō heni, ʻamanaki ai ki he ʻapi mo e koloa. ʻA ia naʻe tala mai, te u ʻalu ʻo teu ha ʻapi, ka te u toe foki maʻu ʻapi mo e koloa. Pehē ke tau fai ʻaki ia, mālō. 63 ʻeni ko e mita ngofua. Laumālie monūʻia kuo ke hokosi. Hono ngata ʻo ʻaho ʻi kovi ʻi lalo ni. 63 ʻeni ko e mita ngofua mo e meʻa ke tau hiva. Laumālie monūʻia kuo ke hokosi. Hono ngata ʻo ʻaho kovi ʻi lalo ni. Laumālie monūʻia. Ko e ngaahi ʻaho tangi ʻi ho fakamamahi. Singa mālie ke ke ʻalu ai. ʻAlu mo e kau fononga ko e kau ʻāngelo ʻo fakahinohino ki he Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate ia ʻe moʻui pē ia, ʻo kapau ʻe mate. Ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate ia ʻe ʻikai mate taʻengata ia. ʻOku mau kole ʻi he angavaivai mo fakamātoato kiate koe, ʻe Tamai, ke ke fokotuʻu hake ʻa kimautolu mei he mate ʻo e angahala, ʻofa mo manavahē kiate koe. ʻO pehē, Haʻu ʻa kimoutolu ko e fānau monūʻia ʻa e ʻEiki ko e Tamai, mou maʻu ʻa e puleʻanga naʻe teu ʻo kimoutolu talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. ʻE Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau kole kiate koe, tuku ke mau maʻu eni ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakaʻosi mo homau Huhuʻi. ʻĒmeni.